Governu liuhusi SEFOPE asina MoU ho UNDP kona-ba programa foin-sa'e sira-nia empregu no abilidade iha Timor-Leste. Serimónia asina MoU ne'e realiza iha salaun Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 5 fulan Fevereiru, tinan 2024. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, informa, asina MoU ho UNDP ne'e importante tebes no UNDP rasik iha atividade hitu, hanesan treinamentu, akonsellamentu, espozisaun karreiras, apoiu programa ba integrasaun ba traballadór sira ne'ebé fila husi Austrália, Koreia, Japaun, no programa hirak ne'e sei implementa iha fulan ne'e. Ohin parte SEFOPE ho UNDP asina ne'e, ne'e importante tebetebes ba iha futuru oin mai. Primeiru mak ne'e, ami asina ona MoU ne'e iha hanesan treinamentu, tuir fila fali maka mai akonsellamentu, espozisaun karreira, apoiu programa ba reintegrasaun ita-nia traballadór sira ne'ebé maka fila husi Austrália, Koreia, Japaun, sira sei mai fila fali iha departamentu ida ne'ebé maka ohin ita hatete ona dehan departamentu reintegrasaun, oinsá atu bele lori fila fali ita-nia traballadór sira-ne'e ba hetan empregu fora de servisu ida ne'ebé mak sira hetan iha liur. Implementa ne'e hahú ona ohin ita asina, implementa ona husi data ne'ebé mak ohin hahú ne'e, ne'e implementa ona. Balu ne'ebé mak hahú ona husi 2023 ba to'o 2027, ne'e iha ida fila fali ne'ebé mak ohin ita-boot sira haree ho montante 8 ponto e tal milhões, ne'e apoiu ba atividade ida-ne'e. Iha fila fali ida ne'ebé maka 5.3, ne'e mós apoiu ba iha tinan 2022 ba to'o iha 2027. Reportajen Sabina Sansa no Vai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.